USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a Million Dollar Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Sir? Diyak pulos pag-arupan nga sikat yung may mang pasyal kanyak, sir. May magarabihim. Carla, flowers for you. Oh my God. Agdagdagay na pagkadi. Saan ka agdagdagay na? Amamunak saan kadi? Amo kaunay, sir. Kanawan ti saan nga makaamo keng ka dito'y ili tayo. Sikat aking kukuha ti kadaklan ng groceria. Nga pagtagilakwa ni ti sentro ti ili tayo. Sir Ronnie. Kasano nga niya? Nga siya ti umay pasyaren. Nga umay pagdatunan. Din to high school graduate ak lang. Kanalang us. Nga hagang angkat iti ikan nga makalapan na iti kalugarami dito igit ti baybay. Sa ako mapan isursur iti daya nga pasit ti ili. No, aglako ti ikan. Sir, masa kabalasang. Siyempre, at akalbangan ti asinuman nga baro, umay mga haram kanyak. At udukit agad haram kanyak dito lugar mi, sir. Puro mat agad sigarilyo, agad chiko, nakainom no may dakpasyaren. Ngayon si ka. Guwapo. Very neat. Can may isang businessman. Nagasgas daw ka di. Nagasgas daw para kanyak, sir. Diyak pulos naman nga adakas kang nga umayag propose kanya. Siyempre, may saka pala baro. Ako mat padag dinamag ng asawam. Gusto ka kasi. Imayak tapno agdaton kanya. Mangibaga kanya iti I love you. Nagswerte akon. Kat siyempre, no, sungbatang kang sigod, dadadangan kaskas daw. I love you too. Kahit mo son, Sir Met, parigating ka kadipay lang, Met. Idin to tadimteng ka nga grasya. Dimteng kang bendisyon niya po Diyos. Siyempre, nung si katagbaling asawak, bumaknangak. Baka sa anak ton nga agam umot ti banyer nga agbitbit itimba nga napno iti ikan nga mapanay sursur nga ilako no sikat maasawak. Baka no siyak ton ti manager iti groceria uno manager ta nga duwa. Ta siyempre no agasawatan ti kukwam meten. Ti negosyo ta nga duwa. Kasla anak mamati. Ano ta mo pa dyan? Nagpadpada ta kaslang mamati. Kaslang kapat dyan, una sa kaslasang mo pa dyan ngay may kapinasyar. Ita, kaslasang mo tapat dyan nga, aklo na nakadakos. Tuapay, nakaskas daw ka di? Apay agpakiputak kumapay lang. Anyat amok, baka agpakiputak pa lang kita maibawing mo ti sa bayan panagayat mo. Di sayang. I love you. Kinunahan naman name ket timak der ngay masadag kanyak. Timak der akmat. I love you too. Naging narakop kaming manong name ket iti muno ang gundaway nga nariknak ti bara ti bibig ti may nga lalaki nga nangamal kadig ti bibig ko. Meaning manong name. Agayan ayat kamin kini Ronnie. Papagayam tingkay nangigan ket may salay nga paset. Tilagip tinapalabas ti pagayam ti nga Carla iti probinsya ti Cagayan. Nga may salay itoy nga intay pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti January. Inagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Babayan kini Reynaldo Rey Fiesta iti Honolulu, Hawaii.
ken di programa tayo nga lagip ti napalabas, iti Action Radio, TCJ Silawag, iti panangimat maton, ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadag iti agkakadakkel a premyo. No madama ka ita nga agbibuya, iti page ni Paring Ray, kada iti nga video, deto'y patikim, pasimsim laing nga paset ti pagkasalitaan ni Carla, paki-like, paki-share, ken no saan kayo pa nakapalo, agad-agpalo kayo kuma. Tapos na kasta, kahit no at maaramid nga programa, nga live, ket sumrek edi notification nyo. Okay ba? Huwag ko na yun ha. Okay ba? Okay. Ket siyempre, ni Manong Yuan Nemi na ito, Nemi Ruiz, host, iti lagip ti napalabas, iti DCJC Action Radio Lawag. Tapno napimpintas tumadlangin ting kay panang dengeg, kompleto, at atidog ti panakay-portray dito yung pagkasalitaan ni Carla, iawis ko ting kay tumatla panagbuya, panagdengeg, iti programa ting lagip ti napalabas, into no aldaw, alas 2:30, aging kat alas 2, lunes aging kat Sabado, tapno napimpitas mo lang ting kay ito, panagdengeg di kompleto, nga panakay-portray, panakabasa dito yung surat, ni pagkayam tayo nga Carla. Iti kakayan. Okay? Okay ba? Madamdama lang, inakto ituloyan nga ibasa. Nga dito pagkasalitaan ni Carla ket pinauluan tayo iti be practical. Kita nyo? Ginundawayan nga dagos ni Carla de gundaway nga may sakas kiniruni nga businessman aking ko ka tidakkel nga groceria iti ilida iti nangaram kang kuana. Blessings kang kuana. No adda agarem ken kuana nga kas kinironi mawatan nyo jacket na sawen be practical ngem ti saludsod agayat nga tan nga talaga ni Carla kinironi padaanan nyo ti ayat bet ket ma-develop di ba at ada ti ayat nga sumken nga dagos love at first sight ada man ti ayat nga ma-develop. Siguro ti urunayan ni Carla ket habang nagtartaray nga kanta relasyon da maddevelop met da jay Rick Nana. Okay? Ngayon sakbay dito naman denggan datoy pangamblao datoy di presenter 2025 in behalf kini Ray Fiesta. Pakinggan natin ito. Ti baro atawen ket baro anamnama, baro apan nakigasang-gasat, ket nuan nyaman di kiti biddut iti kalabes, liklikan nga aramiden, ket anyaman di kiti imbag, ituloy na aramiden. Siak ni Lerma P. Fagaragan, ti The Presenter 2025 in behalf of Reynaldo Ray Fiesta, iti Reynaldo Ray Fiesta Centennial Award, kumabkablaaw iti nabungbunga abarutawen tay amin sa ngapada. Ayun, kanintay man kablawan iti ag birthday iti daytoy nga aldaw. Happy birthday kang ka Carla Joyce Manuel iti Patak City from your daddy Windel and mommy Karen and from Pascual Clan. Nagpa-birthday ni Windel. Ngam umay kami. Ngam agur ka adamat get together tayo. Kadagiti kinadwa tayo iti radyo. Itata, parang celebrar da Ani Borromeo Velasco ken Agnes Atod di balag birthday da. Nag-birthday ni Ani di January 1st, idinto ta January 2nd met kini Agnes. So nga adla get together may celebration ti birthday da Ani kini Agnes into no aldaw. Yeah? So ang intay to. Intay to naman maki get together. Akikita kami manen kada kita kinadwa tayo iti radyo pawagayam. Okay, hintay nga rod ituloyan nga ibasa dito pagkasalitaan ni Carla iti probinsya ti Cagayan. Oy, ada tuwing nga buibuya kada tayo ni Erlinda Panterosete. Grama matan kini Marilyn Tamayo. Kaya dumapay nga madaman nga buibuya iti live tayo di page ni Paring Reynaldo Ray Fiesta page iti Facebook. Kaya ulitek pagkasalitaan ni Carla in ito at atidog nga mangeg into no aldaw at 12:30. Ito yung pakasalitaan ni Carla ket may sa kalagita yung pagpilian para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti January iti Reynaldo Ray Fiesta Centennial Award. Search for $1 Million Amazing Story 2026. Ituloy tayo ng ibasa
ti pagkasalitaan ni Carla. Naimatangan datatang kininanang agraman digiti kakapsat ko manong nemi ti panangaklon ko adagos ken ni Ronnie banag nga pagsidawan. In-explain ko met kadakwada nga bipak practical. Ngam sinalusod da kanya no ayayate kon ni Ronnie. Kunak met kadakwada narihang nga narigat na susuruan nga ayaten ni Ronnie. Sa da sinalusod awan to nga tat sumupyat. Awan to nga tatagbalin nga lapad ti relasyon mi. Manong nimi na kunak met itinakim ko nga saan nga nasalunat ti relasyon no awan digitay trials wenno manglapad. So, ang napudno ti ayan ayat digiti agayan ayat kunadan tong against kunana against the world. Lukas ta nga umay nakpasyaren ni Ronnie maragragsakan datatang kininanang agraman digiti kaapsat ko siyempre adalat bit-bit na manong naming itid na kininanang nga eco bag nga napno ka digiti grocery items. Adda pa yun arak ni tatang ba nagamaragsakan na. Nagtutuloy matlat na manong naming di basit nga negosyok no tibigat ket sumangladan digiti napan nagkalap iti nga rabii iti lugar mi. Adak maten mano nga nakabitbit iti banyera ken timba agang katak tumatan kadag iti ilako mapangko ilako syempre kada dumadlat ta manong nemi digiti kalugaran mi nga lalaki nga babaro nga umay mangharam kanyak agad chiko uno agad sigarilyo ngem sinardingan da ko ni dinaamuan da manong nemi nga adan kayan ayat ko nga ni Ronnie nga isod ba aking kuha ti dakkel ng grocery ati ili. Di kita matsismusa iti barangay mi manong nemi adumat kan di kita ibagbagada. Ha, kinayat na atabak nang tapno buwak nang. Kinayat na ata anang arod. Sino kumangarti kayat na kuma? Di kita mamarteg nga awon ubrada mangkalap laeng nga gararim kayo kuana. Apo, inusar na tapanunot na ta kayo. Nalaeng da nga Carla. Inusar na tapanunot na. Practical iso na. Bakit mo gusto ano di kita pagsasalitaan di kita chismo sa ti lugar mi ano dagpay-pay sumay. Aging kang idimteng manong nemi ti maysa nga aldaw nga addaak diti balay ket adda makasapol kano kanyak. Sino nanang? Intudo na. Adda ti sangon ti balay nga adda pagtutugawan iti sangon. Masapol na kano? Nga ti bagam? Sino ka? Sino ak? Katuan. Kahit ko mamo na sino ka. Imahig dito itap na ipiling ko keng ka. Nga adaywam ni Manong Ronnie. Ana? Adaywak ni Manong mo? Manong Ronnie ko na? Kabsat ko ni Manong Ronnie. Kabsat ko. Ambisyosa, rung pati korta. Taga-aligid ka lati bye-bye. High school graduate. Aglak-lang ko ti igan. Nalangas. Nakadugad din magamon. Ading ko ko nakalain ni ano akim sika. Nakaharit ka pa kat ada ka ti teritoryo. Anya nga tanong pungut-pungutin ka sa dumudom. Ikot-kut ko ta ulom iti kadaratan. Sige, aramin na. Kapsat mo gayam ti boyfriend ko. Ambisyosa. Hanggang may kari ka na kami. Naturod ko man tayo. Si Kapito may remote dito kat kasta ti bagbagam. Nagbaling nga kayo na ayat mo ni Manong ko, tapno mawaklang ka, tapno mayaon kayo ti kinakurapay yo. Agdalakan, ang mga mapikarak kat talaga nga aramidak ti bang pungot-pungot keng ka. Napindas ka babad ka rod. Basta adaywam ti kabsat ko. Adaywam. Saan ko nga ramitin data? No umasadag ni Manong mo, saan ko adaywan? Gabata kaya nayat ko. At relasyon yun. Agnobyo kami. Manong nemi saan lang nga ni Kati iti nangibaga kanyak na adaywak ni Ronnie. May sapi nga lalaki Manong. Kagapgapo ka na pan iti daya pa sa ti ilimi nga naglako iti ikan iti at adabang paguni kanyak. Carla, wow, may isang gwapo nga baro. Baro ka di pala kata.
Abay ka di. Awan lang ko kon. Naibusen. Saan ka gumatang iti nalaes. Nalakom nga ikan. Ano nga ti baga? Sinadanak pa ito dalan. Nagawid akon. Adaywan ti kabsat ko. Ah, hala? Adaywan ti kabsat ko. Ambisyosa. Kapsat mo ni Ronnie, boyfriend ko. Uwen. Siya ti manungen. Ni Kati. Kapsat ko nga, buradak. Talo ka mga kakapsat. Ni Manong Rory, siya, kay ni Kati. Ket. Amam ka di nga, gapo idi, gapo tam. Manin po di agayan na iyat kayon, kay ni Manong Rory. Ket nakontrolin, diba, allowance ming iitad na. Ah. Sumit lagay nga griri kay nga kapsat. Taapay. Nabuslon, iitad na kada kayong allowance yo. Nabuslon. Maraming biti kay kayat mi. Kita ngay. Gapukin ka. Nakontrolin. Apag bagso na nga kasapulan mit itad nga allowance mi. Nga kawart namin nga kapsat. Iti pa nagbasa mi. Nakaw. Talaga nga nabasol ko no kasta. Apay nga kinontrol ni Manong yon. Kahit na kano. Kaya gurnong. Idindot at dumit ti urnong na. Kahit na kano ngamin nga ikasar. Ay. Kahit na kuning kasar ni Manong mo. O gamay ta. Umanugot at nga dagos. Kahit no asawak to ni Ronnie, amin meten nga kukwa na, kukwak meten. Di adada nga, awan ton ti maganap yung kwa na. Impang tanak, manong name ni Edmond, nga ading ni Ronnie, nga dadak sa mapasamak kan kwa na, uno kanyak, dag sa mapasamak kanyak, no. Ituloy ko ti makirelasyon kay ni Ronnie. Imbagak na ito, kini Ronnie, manong name ket kunana. Maluko nga min ti kiti kapsat ko. Mangnamlawan talata kanyak. Adun ti kiti nagastos ko. Gapo kada kwada. So nga kinontrol ko ti allowance da. Tapnog lakem da. Carla, saan ka kadi mo puteng kada kwada? Baga mo puteng nga. Malaksid no sikat mangibaga nga daywan kan. Malaksid no sikat mangibaga nga agsinatan. Ay, etan na kadimadlaing. Saan ka narigat nga ayaten, Ronnie? Idinedi agon daway manong nami naging narakop kami manen nga naging nagek kini Ronnie. Amani po di mapaspasamak ti pa naging narakop ken pa naging nagek ni. Nagtutuloy mat manong nami nga na-develop itiriknak. Kasi sidno ko ma, ti saan nga mangayat ken ko na. Umapapal ket di manong nami di padak nga babae. Nakaskasa ta kanuta siya ti kinahit ni Ronnie. Sungapit ko mga saan kong ayaten. Ayatek ni Ronnie, saan nga gapo tabak nang. Nudikit mariknak na talagang ipatpatek ko. Ken nakasaganak ang lumaban against the world. Nga mangilaban ti panang ipatpatek ko ken kuwan. Manong nemi na plano nga rod ti kalay sami. Ket siyempre imay manen dakati ken Edmond ket binalaagan dak manen. Nga nagkatawak lang. Edmond, Kati, rumbay nga awatan dak, gabota siyak tinay ang baling nga asawa ni Manong yo. Siyak tinay kari. Kahit no problema yun, iti pa nakakontrol, ti allowance ng edad na kada kayo. Rumbay unay, maluho kayo ngamin. Awang ka, ado di kiti pa sayang, kwartang edad na kada kayo. Gabot ti loho yo. Abi nga di kagsing-singpet. Ipasin na tiyo agbasa. Tapno makapaggraduar kayo. Katapindas tumitibiyag yun. Awan nga rod tinakalaped iti kalay sami manunemi kini Edmond kat nakaragrag sa kaklaunay. Aging ka nga dimtengen tirabi manunemi siyempre inted konti amin ko iti asawa. Simngao iti asok ka na eng kabayatan nga ag-agkanak manunemi ni Ronnie tinaduma-duma pa sa tibagik. Kat siyempre inted ko nga namin pinsan ti kinabirhen ko.
Siya nga tanti kararagsakan nga babae dito lubong manong name. Gapo kini ayat. Ket na itag-ayag. Nga natulungag pa'y dagiti naganak kanya ken dagiti kakapsan ko. Ket imbes manong name nga tulungak ni Ronnie iti negosyo mi nga groceria inikanak ket diti puunak. Ket nang ipatakder kami iti pasdek iti asedek ti balay tapno ni kasta ket agang katak agbalinak a komprador manong name. Nang ipatakder kami ti bukod di nga balay dito igid ti baybay manunemi ket siyak iti nag-manage iti negosyo mi nga da kami ti paglakwan dagiti mangalap uno pangilakuan dagiti mangalap dagiti pakalapan da. Adda met delivery truck mi. Nagbalinak meten nga komersyante wenno negosyante manunemi. Iman manage ti asawak ti groceria ket siyak met adda akmet iti igid ti baybay nga aggatang kadagiti makalapan dagiti mangalap. Nagbalin nga empleyadok manunemi datatang kininanang ninanang ti para kilo, para ilista, siyak man ti para bayad, ditatang manunemi dagipenpen kadagiti ikan kadagiti pakaipempenan na ikan na ti ahis kada bigat kada parbangon nga agikargada kadagitoy nga naika-styrofoam nga ikan iti delivery truck tapno ti kasta ket mai-deliver digitoy may bagsak digitoy nga ikan iti na dumaduma tiyandaan iti kabangay nga ili kaditi syudad. Naadan kami manunemi ti talo nga anak kini Ronnie ket naragsak kami. Da Edmond kini Cathy naawat dan ti amin na siya ket ipagda. Nakapag-graduar damat ket addan trabaho da. Kastamet manong nemi digdi kapsat ko. Tinulungak digdi kapsat ko hanga bali nga saan nga siyak tinagraduar ti college ngem nakaasawak ti kas ni Ronnie ket rimang ay ti biyak mi. Nakaragduar met digdi kapsat ko manong nemi ket adametten pamilyada. Napigsaba lang datatang kininanang nga isulat katulungak iti negosyo. Adumetten digiti po kami nga bangka di motor ken immadumet dagiti pang delivery truck di makkel ti negosyo. Naragsak kami kini Ronnie manunemi gabot tagpadpada kami nga nagbalinen nga komersyante ken nakairot latta dagiti arakop ti tunggal maysa kada kami na disiplina met dagiti talungan na. Dito nga ron ti pakasarita manunemi kadagyaman naklaunay ti anus mo nga nang ibasa ket sapay ko ma. Tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarimingan ti biyag, kadagiti padak ka nagdingag ka nagbuya, more power to your program. Ito nga dagyaman nga pagaya mo, Carla, iti probinsya ti Cagayan. Thank you, Carla. Thank you ka nagdingag nagbuya, kas na ko nakitay, adadan to na pimbidnas, ting ka panagdingag, kada to'y nga lagip ti napalabas ni Carla iti Cagayan, into no maiplay, iti into no maibasa into no aldaw 12:30 haging ganat alas 2 lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag ni Manong Yoanemi Nemi Ruiz host ti program ateo. Hello, kani Josephine Istango, thank you for watching. Ni Arthur Agmata, ni Erlinda Panterosete, astabaten kani Marilyn Tamayo. Ken amin kayo nga nagbuya. Kani hindi man i-acknowledge papagayam digita ikang kanawin nga mang subsuportar kadetoy page ni Paring Ray ken ti YouTube channel na. Okay, kas ni Adelina de los Reyes iti Adelina de los Reyes de Vera. Nito ni Telma Villa Pedroche ni Lolita and Ditanoy ni Ernest Buduan iti Hawaii, Erlinda Panterosete iti California, Lovejoy Balanay. Uy, belated happy birthday ka, Lovejoy Balanay. Ni Dayan Dagupa Balanay iti Burgos, nag-birthday ni Lovejoy Balanay iti Calman. Belated happy birthday ka, Lovejoy, mother na ni Dayan. Okay? Ni Teresa Bayani, Melissa Ventura, ni Mr. Aurelio Festa Jr., asabat ni Josephine Estango, Erlinda Estavillo, ni Norelin Perdido Tamalay. Kapag madamdama kakadwata ito iti manong nemi, padaan handag. Thank you for watching.